Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-383 yang akan membahas masih surah Yusuf ayat 23 hingga ayat 29. Nah, hadirin dan hadirat, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca terlebih dahulu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Pada ayat-ayat yang lalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menerangkan bahawa salah seorang menteri Mesir, yaitu Al-Aziz, yang membeli Yusuf telah memerintahkan istrinya agar melayan dan memberi Yusuf tempat yang baik di istananya dan memperlakukannya sebagai salah seorang keluarga istana, karena dia mempunyai firasat bahawa Yusuf kelak akan menjadi orang besar. Maka pada ayat berikutnya Allah menerangkan bahawa isteri Al-Aziz sendiri telah menggoda dan merayu Yusuf karena terpesona dengan ketampanannya. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan perkara ini dalam ayat berikut. Dan wanita, yakni Zulaikha, yang Yusuf tinggal di rumahnya, menggoda Yusuf untuk menundukkan dirinya kepadanya, dan dia menutup pintu-pintu seraya berkata, marilah ke sini. Yusuf berkata, aku berlindung kepada Allah. Sungguh Tuanku telah memperlakukan aku dengan baik
Sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan beruntung. Itu sebabnya tadi kita cerita tentang Yunus, supaya mendapat belas kasih Allah, dia ada mengaku tak bahawa dia telah menganiaya diri? Yes. Isteri Al-Aziz, seorang wanita yang jelita dan ayu, sangat dimuliakan oleh penghuni istana. Tetapi setelah lama Yusuf tinggal di istana sebagai salah seorang keluarganya, isteri menteri tersebut yang dipanggil dengan nama Zulaikha mula tertarik kepadanya karena akhlaknya dan ketampanannya. Pada suatu ketika dicobanya merayu Yusuf untuk melakukan sesuatu yang sudah lama diidam-idamkannya, yaitu memenuhi naluri seksnya dengan mengunci semua pintu sambil berkata, "Berbuatlah sekehendakmu, seluruh jiwa ragaku kuserahkan kepadamu." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yusuf menjawab, "Aku berlindung kepada Allah agar aku jangan terjerumus di dalam perbuatan keji dan mungkar. Ini adalah suatu kezaliman dan tidak ada orang zalim yang bahagia hidupnya." Lebih kurang begitulah singkatan tafsir Selari. Coba kita tengok tafsir lebih terperinci. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah menerangkan dalam ayat ini bahawa Zulaikha, isteri Al-Aziz, sangat tertarik dengan ketampanan Yusuf dan akhlaknya yang mulia, sehingga dia sangat sayang kepada Yusuf dan terdorong untuk bersolek semata-mata untuk menarik perhatian Yusuf kepadanya. Dia bersolek, dia memakai indah, harum-haruman tentunya. Sudahlah memang cantik, dia berhias lagi. Yusuf sangat terkejut dengan ajakan itu sambil berkata, "Aku berlindung pada Allah. Sesungguhnya majikanku telah memperlakukan aku dengan sangat baik. Jika aku berlaku curang dengan keluarganya, sudah tentu aku termasuk orang-orang yang zalim." Apa makna zalim? Lawan adil. Kita tak boleh faham makna zalim kalau tak faham makna adil. Apa makna adil? Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bila majikan baik, mesti baiklah dengan majikan dan ahli keluarganya. Bila majikan iaitu Aziznya baik, lalu berbuat curang pada isterinya Zulaikha, kan namanya zalim. Itu maksudnya. Jika aku berlaku curang dengan keluarganya, sudah tentu aku termasuk orang yang zalim. Dan orang zalim pasti tidak akan mendapat kemenangan. Syekh As-Sa'di berkata, ujian godaan Zulaikha bagi Yusuf lebih berat berbanding ujian yang dilakukan oleh abang-abangnya. Wah, betul tak? Allahu Akbar. Tapi bagi setengah-setengah orang, dicampak ke dalam perigi lebih ringan berbanding godaan Zulaikha. Tetapi bagi orang yang beriman, itu sebabnya bagus juga kalau Ustaz sebutkan dulu secara bebas. Boleh ya? Apa makna sabar? Imsak, menahan. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, tolong ikuti, as-sawmu lughatan imsak, wasabru lughatan imsak. Puasa menurut bahasa menahan,
Sabar menurut bahasa juga menahan. Itu sebabnya bulan puasa selalu disebut dengan bulan sabar. Tahan makan, tahan minum, tahan dari buat dosa, tahan daripada lidah mengumpat, tahan dari telinga mendengar yang haram, mata melihat yang haram, kaki ditahan dari pergi ke tempat yang haram. Betul tak? Semuanya mengandung makna menahan. Kesabaran Yusuf ketika dicampak oleh abang-abangnya dalam perigi dan 3 hari 3 malam kedinginan di dalam sumur, tak dapat naik. Ada tak unsur menahan di situ? Setelah dewasa, Zulaikha ajak berzina. Dia perlu tak menahan untuk tidak terlibat dengan dosa? Menahan tak? Nah, menahan terhadap perbuatan abang-abang namanya, tolong ikuti, sabrun ittirari. Menahan dari godaan Zulaikha dipanggil sabrun ikhtiyari. Sabrun ittirari maknanya sabar yang terpaksa. Karena kedudukan Yusuf seorang, abangnya 10 orang. Mereka dah dewasa, Yusuf belasan tahun. Betul tak? Diperlakukan oleh abang-abang, terpaksa saja menahan. Sabar, tapi suka tak suka kena terima, kan itu maknanya. Tetapi terhadap godaan Zulaikha, itu namanya sabrun ikhtiyari. Sabar pilihan. Sabar up to you. Faham-fahamlah. Tidak layani kehendak Zulaikha boleh kalau mau. Tidak layani juga boleh. Dalam hal ini mana yang lebih berat? Sabar ikhtiyari. Menahan itu sesuatu. Sebab hadirin dan hadirat, bila lelaki ditawarkan, jangankan ditawarkan, tak ditawar pun dicari-cari. Betul tak? Ini ditawarkan pula di istana, di bilik yang tertutup oleh wanita cantik lagi. Faham-fahamlah. Macam mana Yusuf itu dapat menahan, ini bukan kerja yang ringan. Itu sebabnya maka dikatakan antara sabar ittirari dengan sabar ikhtiyari, mana yang lebih berat? Ikhtiyari. Contoh lain, sabar ittirari bila ditimpa sakit. Sakit gigi, sakit pening, mau tidak mau kan kita kena terima. Tetapi ada peluang untuk rasuah. Isteri ingin berlian, anak ingin motor baru, si ayah gaji kecil, ada peluang untuk mencuri. Ingat kehendak isteri, kehendak anak. Lalu dia tahan ketika itu daripada rasuah atau mencuri. Boleh tak dikatakan ini yang kedua ini adalah sabar ikhtiyari? Dia tidak rasuah, tidak curi, boleh. Dia tidak mau curi juga boleh. Betul tak yang ini lebih berat daripada sekedar ditimpa sakit? Itu maksudnya. Okey, kita baca. Syekh As-Sa'di berkata, ujian godaan Zulaikha bagi Yusuf lebih berat berbanding ujian yang dilakukan oleh abangnya. Sebab kesabaran menghadapi ujian terbagi dua. Tolong ikuti, sabrun ittirari.
kesabaran terpaksa, sabrun ikhtiyari, kesabaran pilihan. Adapun kesabaran terhadap perlakuan abang-abangnya terhadap dirinya termasuk ke dalam kesabaran jenis pertama, iaitu kesabaran yang terpaksa diterimanya, apakah suka atau tidak suka. Kesabaran jenis ini sama dengan kesabaran jika seseorang ditimpa penyakit. Sedangkan kesabaran terhadap ujian, godaan Zulaikha yang mengajaknya berbuat maksiat termasuk kesabaran pilihan. Yusuf ternyata dapat sabar dan menahan diri dari melakukan perbuatan terkutuk, walaupun sungguh banyak faktor yang boleh mendorong beliau berbuat demikian. Antaranya, ia terjadi di dalam istana, bilik tertutup, yang sehingga tidak ada seorang pun yang mengetahui jika dia ingin melakukannya. Tapi dia tetap tahan. Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi berkata, Yusuf berkata, innahu la yuflihu zalimun. Sesungguhnya orang-orang zalim tiada akan beruntung. Zalim maknanya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Dalam hal ini ada dua kezaliman berlaku, yaitu pertama, khianat terhadap Allah yang telah menyelamatkannya dan memuliakannya. Betul tak? Dengan terselamat daripada mati dalam perigi. Betul tak itu pertolongan Allah? Lalu setelah terlepas lalu buat maksiat kepada Allah, itu zalim. Yang kedua, khianat terhadap Al-Aziz tuannya yang telah memperlakukannya dengan baik. Inilah sebab utama mengapa Yusuf enggan melayan kehendak Zulaikha, sebab perbuatan itu adalah kezaliman yang besar. Kemudian kita teruskan dengan ayat berikut. Sesungguhnya wanita itu telah bermaksud melakukan perbuatan itu dengan Yusuf, dan Yusuf pun bermaksud melakukan pula dengan wanita itu, andai kata dia tidak melihat tanda dari Tuhannya. Demikianlah agar kami memalingkan daripadanya kemungkaran dan kekejian. Sesungguhnya Yusuf itu termasuk hamba-hamba kami yang terpilih. Sebagai seorang laki-laki yang normal, Yusuf juga mempunyai perasaan sebagaimana yang dirasakan oleh Zulaikha. Apalagi Yusuf digoda sedemikian rupa. Tetapi dalam hal ini Yusuf segera sedar dan insaf serta mengingat Tuhannya, sehingga tetaplah ia menolak ajakan itu. Dengan kesadaran dan keinsafan itu bebaslah dia dari bujukan syaitan. Demikianlah Allah memelihara Yusuf dari perbuatan keji dan mungkar itu, karena dia memang termasuk hamba Allah yang saleh. Imam Al-Qurtubi berkata, para ulama berbeza pendapat tentang kehendak Yusuf, tetapi tidak khilaf bahawa kehendak Zulaikha adalah maksiat. Betul tak? Yang sungguh-sungguh ini yang lelaki ke yang perempuan? Jangan diam saja ibu-ibu. Laki-laki ke perempuan? Perempuan dalam hal ini. Pertanyaan awal Ustaz. Yusuf maksum atau tidak daripada memiliki keinginan naluri seksual? Maksum atau tidak? Yang Ustaz bertanya, Yusuf maksum. Pertanyaan Ustaz bukan apakah Yusuf maksum dari zina? Jawabnya, Yusuf maksum tak dari berzina? Maksum. Yusuf maksum atau tidak dari keinginan memuaskan nafsu seks? Tidak. Kalau dikatakan Yusuf maksum dari keinginan naluri seksual, dia malaikat. Betul tak? Hanya malaikat yang tidak punya nafsu. Dia ada dua yang tak sama ini. Yusuf dan semua nabi
Sejak dari Adam hingga Nabi Muhammad tidak maksum dari naluri keinginan seksual. Sebab keinginan itu naluri, itu nafsu. Betul tak setiap insan ada nafsu? Betul tak semua nabi adalah insan? Okey, tetapi mereka tidak akan buat perkara dosa, iaitu zina. Demikian juga sebagai tambahan, isteri Rasul maksum atau tidak? Isteri para Rasul maksum atau tidak? Tolong jawab. Tidak, sebab mereka bukan Nabi. Kecuali satu saja maksum, isteri Rasul. Maksum dari zina. Bila ditanya mengapa? Bila isteri para Rasul terdedah dengan zina, boleh dipertikaikan zuriat para Rasul. Boleh faham? Ini tinjauan ulama akidah. Isteri Rasul boleh syirik tak? Boleh syirik, sebab itu bukan zina. Boleh minum arak, boleh berjudi, boleh buat apa saja. Kan ada isteri Rasul yang durhaka seperti isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lot. Tapi zina, no. Sebab bila isteri Rasul terdedah dengan zina, maka isteri, anak-anak dan zuriat para Rasul boleh dipertikaikan. Boleh faham? Yes. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun kehendak Yusuf kepada Zulaikha, tadi kita dah katakan para ulama berbeza pendapat tentang kehendak Yusuf terhadap Zulaikha, tapi tidak khilaf bahawa kehendak Zulaikha adalah dosa. Betul tak? Dan mereka khilaf dosa atau tidak kehendaknya Yusuf. Ini penjelasannya. Adapun kehendak Yusuf kepada Zulaikha, laula an ra'a burhana rabbi, maksudnya walakin lamma ra'al burhana ma hamma, tetapi ketika dia melihat tanda Tuhannya maka dia tidak berkehendak. Ini. Nah, dalam hal ini tafsiran seperti ini la ismatil anbiya, untuk menjamin kesucian para nabi dari melakukan dosa. Allah berfirman, tolong ikuti, kadzalika linasrifa anhu su' wal fahsya innahu min ibadinal mukhlasin. Demikianlah agar kami memalingkan daripadanya kemungkaran dan kekejian. Sesungguhnya Yusuf itu termasuk hamba-hamba kami yang terpilih. Jadi di dalam ayat di atas terdapat takdim dan takhir, yaitu laula an ra'a burhana rabbihi hamma biha, dia menjadi macam itu. Kalau dia tidak melihat tanda Tuhannya, niscaya dia berkehendak kepada wanita itu. Maknanya, setelah Ibrahim melihat tanda-tanda Tuhannya, nanti kita akan bahas tanda-tanda Tuhannya itu. Ada yang mengatakan Allah jelmakan ayahnya Yakub di depannya. Boleh faham? Ada yang mengatakan tanda-tanda Tuhannya malaikat menjelma di depannya. Ada pula tanda-tanda Tuhannya itu tertulis di dinding bilik itu, la taqrabuz zina, jangan kamu dekati zina. Melihat itu semuanya, langsung tak ada keinginan langsung Yusuf terhadap Zulaikha. Boleh faham? Itu maksud Ustaz. Ustaz ada tulis di sini. Imam Ibnu Katsir berkata, para mufassirin berbeza pendapat tentang keinginan Yusuf terhadap Zulaikha dalam ayat ini. Ada yang berpendapat keinginan Yusuf itu hanya dengan makna goresan hati saja. Ini sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Yaqulullahu ta'ala, "Idza hamma 'abdi bihasanatin faktubuha lahu hasanah. Fa in amilaha faktubuha lahu bi asyri amsalihha
Wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha faktubuha hasanah fa innama tarkuha min jar'i ay min ajli fa in amilaha faktubuha bimisliha. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada malaikat penulis amalan, jika hambaku berhasrat melakukan suatu kebaikan, maka tulislah olehmu satu kebaikan untuknya. Dan jika dia melakukan kebaikan itu, maka tulislah untuknya 10 ganda. Maknanya bila berniat baik, belum amal lagi, sudah layak tak ditulis kebaikan? Tapi satu. Tapi bila amal niatnya baik itu dia lakukan, jadi berapa? 10. Dan jika dia berhasrat melakukan suatu kejahatan, lalu dia tidak melakukannya, maka tulislah untuknya satu kebaikan, sebab dia meninggalkannya karena aku. Dan jika dia melakukannya juga, maka tulislah satu dosa saja. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Betul tak ini semua berkat kasih sayang Allah? Syekh Al-Qasimi berkata, ini dia satu ulasan yang cukup cantik. Apa kata Al-Qasimi? Tolong ikuti. Al-hammu hamman, hammun sabitun, ma'ahu azmun wa aqdun wa ridha, wa huwa mazmumun mu'akhazun bih. Wa hammun bimakna khatirun wa hathidu nafsin min ghairi tasmimin fahuwa ghairu mu'akhazin bih lianna khutural manahi fi sudur wa taswuruha fil azhan la mu'akhazata biha ma lam tujad fil a'yan. Coba renung baik-baik terjemahan kata-kata Syekh Al-Qasimi. Kehendak itu ada 2 jenis. Kehendak ada berapa jenis? 2. Pertama, kehendak yang tetap disertai dengan azam, tekad atau ketetapan hati. Akad iaitu kesungguhan dan reda. Kehendak jenis ini tercela dan berdosa. Sedangkan kehendak dengan maksud goresan hati, bisikan hati, tanpa disertai kesungguhan, kehendak jenis ini tidak berdosa. Sebab hanya sekedar goresan terlarang di dalam, sebab sekedar goresan terlarang di dalam dada dan terbayang di dalam fikiran, ia tidak dikira dosa selama ia tidak dinyatakan. Boleh faham? Umpamanya kita sedang berada di pasar coket. Tiba-tiba terlihat rakan kita lalu dengan bicycle, masuk pula lorong yang terkenal, lorong yang tidak begitu bagus. Kan coket ada lorong katanya. Lorong itu banyak maknya, banyak pelacuran, banyak. Kita hanya nampak saja, tergores hati. Apa agaknya dia buat masuk lorong itu? Goresan hati tak? Sekedar goresan hati tak diberi dosa. Tapi bila kita cepat-cepat ambil motor, turuti dia, itu dah mula dosa lah itu. Boleh faham? Goresan hati yang tidak diikuti dengan tindakan tidak berdosa. Sekedar buruk sangka, tidak kita turuti, tidak berdosa. Sekedar lintasan saja. Tapi bila dah kita turuti, umpamanya kita lihat seseorang buat sesuatu yang tidak elok, lalu kita abaikan. Tetapi bila kita lihat dan menduga dia tidak buat elok,
Lalu kita ceritakan, teman, aku lihat si Fulan tadi dia masuk lorong anu tu begini. Begitu kita cakap dah mula tulis dosa. Itu maksudnya. Itu maksud hadis ini. Hakikat ini bersesuaian dengan hadis riwayat daripada Abu Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, tolong ikuti, innallaha tajawaza li ummati amma haddasat bihi anfusuha ma lam tatakallam bih au ta'mal bih. Sesungguhnya Allah memaafkan untuk umatku terhadap apa yang tergores di dalam hatinya selagi goresan hati itu tidak dikatakannya atau dilakukannya. Tak ada dosa. Oleh sebab itu, berbalik kepada, ada tak goresan hati pada Yusuf? Keinginan. Ada tak? Ada. Tetapi beliau tidak lakukan. Malah, betul tak beliau meluru ke arah pintu untuk keluar, lalu dikejar oleh Zulaikha? Betul tak kejaran ini maknanya keinginannya begitu bergejolak sampai koyak bajunya bahagian belakang? Ini kisah untuk next week. Jangan diteruskan, nanti tak datang pula. Allahu Akbar. Cerita, betul tak? Awal-awal cerita surah Yusuf ini sudah dikatakan cerita yang paling menarik dalam Al-Quran. Betul tak? Bukan menarik dari sudut percintaan romantik itu saja. Tak. Banyak pengajaran yang lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syekh Al-Qasimi menambah, sungguh jelas tanpa sedikit pun keraguan akan maksumnya atau terpeliharanya Yusuf. Namun demikian para nabi tidak maksum terhadap goresan hati, bisikan hati dan kehendak syahwat. Tetapi tentu saja mereka maksum atau terpelihara dari mematuhi kehendak nafsu syahwat. Jika perasaan seperti ini tidak wujud pada para nabi, sudah pasti mereka adalah malaikat atau makhluk asing. Akan jadi macam itu. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Oleh itu, selama mereka diberi pahala atau ganjaran kerana meninggalkan maksiat, dan memang demikian sifat utama mereka, dan atas dasar itu bagi mereka yang sudah tidak ada nafsu syahwat lagi, maka mereka tidak diberi pahala karena meninggalkan zina. Allahu Akbar. Yang mati pucuk tidak berzina tidak dapat pahala. Walaupun wanita berada di depannya dengan penuh seksi, dia buat aja. Dapat pahala tak? Pahala tak? Tidak, karena keinginan tak ada. Betul tak orang yang ada nafsu, dia lalu tidak lakukan, betul tak dia telah menahan, struggle, berjuang? Bagi yang tidak ada nafsu, tak ada apa-apa perjuangan. Oleh sebab itu, yang meninggalkan ada keinginan, layak tak dapat pahala? Ustaz ulang. Yang meninggalkan melayani nafsu seks padahal ada keinginan, lalu ditinggalkan, layak tak dapat pahala? Sementara yang tidak melakukan karena tidak ada keinginan, tak layak dapat pahala. Itu sebabnya kita tetap mengatakan Yusuf tetap ada keinginan. Itu sebabnya Yusuf layak tak dapat pahala? Yes, sebab dia ada nafsu. Dan atas dasar inilah maka mereka yang sudah tidak ada nafsu syahwat lagi, maka mereka tidak diberi pahala karena meninggalkan zina, sebab ganjaran tidak layak diberi kecuali jika ada amalan. Sedangkan meninggalkan sesuatu tanpa adanya faktor pendorong, maka ia bukan amalan. Jadi meninggalkan sesuatu disertai dorongan dalaman, iaitu tidak melaksanakan apa yang terguris di dalam hati, dan hasrat hati itu sudah tergolong ke dalam amalan juga yang disebut dengan amalun nafsi. Disebut apa? Amalun nafsi.
Barangkali hadirin dan hadirat pernah dengar zaman-zaman dahulu kala, isteri para pemimpin zaman silam kan dijaga oleh budak-budak. Betul tak budak-budak itu dikasih? Bukan dikasih apa-apa, bukan. Faham makna dikasih? Apa? Lembu mati? Lembu kasih. Macam lembu kasih, kucing kasih. Maknanya sudah dihilangkan nafsunya. Dengan wallahu alam dipotong zakarnya sehingga tidak ada nafsu. Tidak ada nafsu untuk berbuat zina. Merekalah yang melayankan dulu isteri-isteri. Mereka bila tidak berzina dengan wanita-wanita tidak diberi pahala sebab memang tidak wujud. Dan itu betul tak haram dalam Islam? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kehendak dua insan tersebut sangat berbeza. Kehendak Zulaikha lebih kepada dorongan rasa membalas dendam di atas kekecewaan hatinya setelah gagal memujuk Yusuf untuk memuaskan nafsu seksualnya. Yang kedua, kehendak Yusuf pula lebih kepada mengawal dan menyelamatkan dirinya daripada terjerumus ke dalam maksiat, lebih-lebih lagi setelah melihat tanda-tanda Tuhannya. Jadi kehendak dua insan itu, Zulaikha dan Yusuf, beza tak? Beza. Adapun maksud burhana rabbi, ayat Tuhannya, para mufassirin berbeza pendapat tentangnya. Ada yang mengatakan Yusuf melihat beberapa ayat di dinding tentang larangan berzina. Yusuf melihat ayahnya Yakub. Yusuf melihat malaikat. Dalam hal ini tiada hujah untuk menyatakan tanda itu secara khusus. Yang lebih tepat ialah katakan saja sebagaimana yang telah Allah firmankan. Pokoknya ada tak tanda yang Allah perlihatkan pada Yusuf? Apa tanda itu exactly? Tak begitu penting bagi kita. Kita percaya tak adanya Ashabul Kahfi? Percaya tak mengetahui nama setiap satu dari 7 orang Ashabul Kahfi? Kita percaya tak ada sememangnya ada pohon larangan yang dilarang oleh Allah agar Adam dan Hawa dekati? Ada tak? Apa nama pohon itu tak begitu penting. Itu maksudnya. Kita percaya tak sememangnya Allah perlihatkan pada Yusuf dalam bilik itu tanda-tanda Allah? Percaya tak? Apa jenisnya itu tak begitu mustahak. Itu maksudnya. Syekh As-Sa'di menyimpulkan, berhimpun pada diri Yusuf 2 sifat takwa. 2 sifat, takwa dan amanah. Takwa kepada Allah dan amanah kepada dengan memelihara hak tuannya. Oleh itu, jika seseorang dianugerahkan oleh Allah 2 nikmat atau sifat terpuji tersebut, niscaya Allah akan memelihara dan menjaga dirinya daripada melakukan perkara buruk dan maksiat, karena dia ketika itu tergolong ke dalam hamba Allah yang mukhlasin, iaitu hamba terpilih yang layak mendapat limpahan nikmat dan terselamat dari perkara yang tidak diinginkan. Sangat tepat pandangan di atas jika kita sesuaikan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Ya ghulam, inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahak iza sa'alta fas'alillah wa iza ista'anta fasta'in billah. Wahai anak muda, sesungguhnya aku mengajar kamu beberapa kalimat. Peliharalah Allah, niscaya Allah pelihara kamu. Peliharalah Allah, niscaya kamu dapati Allah di hadapan kamu. Oleh itu, jika kamu meminta, mintalah kepada Allah. Jika kamu memohon pertolongan, mohonlah pertolongan pada Allah. Hadis riwayat Tirmizi, katanya hadis hasan sahih. Menurut Imam An-Nawawi, pelihara Allah dengan maksud peliharalah hukum hakam Allah.
Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Wastabaqal bab wa qaddamat qamisahu min dubur wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au azabun alim. Dan keduanya berlomba-lomba menuju pintu, dan wanita itu menarik baju gamis Yusuf dari belakang hingga koyak, dan kedua-duanya mendapati suami wanita itu di muka pintu. Wanita itu berkata, apakah pembalasan terhadap orang yang bermaksud berbuat serong dengan istrimu selain dipenjara atau dihukum dengan azab yang pedih? Yusuf tetap menolak ajakan Zulaikha, sedangkan Zulaikha tetap mendesak. Akhirnya Yusuf memutuskan untuk lari saja dari isteri majikannya itu dengan cepat dan melompat. Dia melompat ke arah pintu, tetapi Zulaikha sempat menyambar bajunya dari belakang hingga koyak. Zulaikha macam singa. Dalam keadaan tarik-menarik itu, muncullah Al-Aziz suami Zulaikha dan Tuan Yusuf di muka pintu. Dengan spontan Zulaikha berteriak menuduh Yusuf mencoba memperkosanya dengan kekerasan dan meminta suaminya memenjara Yusuf sebagai hukuman atau menyiksanya dengan siksaan yang berat. Syekh As-Sa'di berkata, ketika Yusuf enggan memenuhi kehendak Zulaikha, setelah menggoda dan merayunya, malahan bertekad untuk melarikan diri melalui salah satu pintu. Pintu semuanya ada 7. Ustaz tak sebut di sini. Supaya terhindar dari fitnah, maka Zulaikha dengan segera menghalang sambil menarik baju Yusuf sehingga koyak pada bahagian belakangnya. Setibanya mereka berdua di depan pintu, tiba-tiba muncul Al-Aziz di hadapan mereka menyaksikan pergelutan itu dalam keadaan yang sangat mengecewakan. Melihat suasana yang tidak diduga itu, Zulaikha segera berdusta kepada suaminya bahwa Yusuflah yang bersalah dan telah menggodanya sambil berkata, ma jaza'u man arada bi ahlika su'a. Apakah pembalasan terhadap orang yang bermaksud berbuat serong terhadap istrimu? Nah, coba tengok apa rahasianya di balik ungkapan Zulaikha itu. Dia masih lagi coba untuk menjaga nama baik Yusuf. Zulaikha tidak berkata ma jaza'u man fa'ala bi ahlika su'a. Ada beza tak? Yang satu ayat Quran man arada, siapa yang berkehendak berbuat jahat. Zulaikha tidak gunakan istilah man fa'ala. Apakah pembalasan terhadap orang yang telah berbuat serong kepada istrimu? Beza tak? Berkehendak lain, telah berbuat serong lain. Maknanya telah berbuat serong, maknanya Zulaikha, Yusuf telah melakukan perbuatan itu. Betul tak? Zulaikha tidak mau gunakan istilah man fa'ala. Apa yang patut kau lakukan terhadap orang yang telah memperkosa aku? Bukan itu yang digunakan, tapi yang berkehendak memperkosa aku. Ungkapan ini diucapkan oleh Zulaikha sebagai penafian atau pembersihan dirinya dan diri Yusuf daripada melakukan perbuatan terkutuk itu. Boleh faham? Ini namanya tadabbur. Secara tersirat, Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, ungkapan, tolong ikuti, wa alfaya sayyidaha ladal bab, dan kedua-duanya mendapati suami wanita itu di muka pintu. Perkataan as-sayyid, tuan, di sini dengan maksud suami. Sedangkan sebab demikianlah istilah yang digunakan oleh masyarakat Mesir
zaman itu. Adapun penggunaan perkataan sayyidaha, tuannya, dan bukan sayyidahuma, bukan tuan kedua-duanya, tapi sayyidaha, tuannya iaitu suaminya, bukan sayyidahuma, bukan tuan kedua-duanya, karena perbudakan Yusuf tidak syar'i dan tidak sah menurut syarak. Betul tak? Yusuf itu memang bukan budak. Betul tak? Itu sebabnya ayat tidak menyebut sayyidahuma. Huma kan mereka berdua. Tuan Zulaikha dan Tuan Yusuf. Tuan Yusuf kan tidak layak dalam syarak sebab beliau memang bukan budak. Yes, itu di antara beberapa rahasia. Ustaz sebenarnya telah banyak coba nak buat tafsiran biar sampai 7 ayat, 10 ayat. Tapi mengingat banyak di celah-celah itu pengajaran, terpaksalah kadang-kadang 4 ayat. Tak apa ya. Tak apa, kita ambil masa asal kita boleh faham dengan lebih sempurna. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.